Rugi pailaing ti Fire Prevention Month, nga madan rin respondyan dagiti bumbero, kada ito'y apaset ti barangay Bangbangar Bangged itay aldaw. Naalarma dagiti residente, gapo iti kalawat ti nairaman a nauram, a nagtaod gapo iti panakapuor dagiti basura, iso a nagkamangda iti BFP, tapno masebseban. Awan met ti nairecord a nauram, asa ni kwaken nasugatan. Kuna ti Bureau of Fire Protection iti probinsya, ngimato aging gadwagasot a porsyento, ti bilang dagiti fire-related incident ti probinsya no maidasig iti naglabas atawen. Maibasar iti record ti BFP Provincial Office, manipod Enero aging ga itaarugi ti Marso, innem ti recorded a fire-related incident, idinto dwalaeng ti napalabas atawen, ka nagpada a residential. Dua ti structural, upat ti non-structural, wenno talo a forest fire, kan maysa a grass fire. Likwan ba ay ti kaadwan ti fire incident, sumaro no ti Bangged, kan maikatlo ti Bukay ken Manabo. First quarter ma'am iti taon 2025 ken 2026 agkailangan ma'am ngumato ngamin ma'am iti demand tayo ma'am iti supply ti kuryente kasla kumadi agsasabay ma'am iti aircon kastamat ma'am ti electric fan so nga agkos so na ma'am iti overloading ma'am iti kamin kung kunada ma'am yan ti triangle of fire iti presence ma'am ti heat nga maranranasan tayo tatta ma'am oxygen ma'am which is everywhere naman yung oxygen tas di fuel ma'am so ano mamit na ma'am di ignition point na ma'am sonsonan ma'am nga agkaroon tayo ti ora man ma'am kasla ko ma'am no dagiti alipato ma'am dagiti ag taytayab nga dagiti ko ma'am alipato nga no dimma po so na ma'am iti dry nga materials kasla mga bulbulong ma'am papapel at no maalanan ma'am di ignition point nan jain ma'am nga agkaroon ti ora mo tay improper disposal ti cigarette butts kasi dagiti ngamin agiinom ma'am no kas jay lalo no datay nabartek dan bigla dalatan ma'am nga agipitik ti tila konforme datay nagsigarilyo anda ma'am so nga mabalin mo lang ma'am nga agkos so na ti ora. Maibasar iti datos ti BFP Abra 23 ti fire-related incident itaw and 2020, 26 ti 2021, 18 ti 2022, 16 ti 2023, idinto 21 ti 2024, ken 23 ti tawen 2025. Kaadwan kadagitoy nga insidente ket adaan pa kay naigan ti electrical connection. Kuadatan ma'am iti man control. Kasla ma'am dagiti for example dita ma'am kadagiti overnight charging ti cellphone nga malipatan da oksoten dagiti pumanaw ti balbalay da ma'am nga nakasaksak dagiti extension kakasdi ma'am ti makitkita mi nga maysa. Ta fire prevention ken umadanin as summer ken dry season naingat ti palagip ti BFP ti publiko tapno maliklikan ti panakapataod iti uram. Ipa-check tayo pa ko ma'am ti electrical connections tayo dagiti professional electrical engineers ma'am dagiti license nga electricians tapnon kasta ma'am ket ma-avoidan tayo ma'am iti makapinsala nga uram ma'am. Ken kastamat ma'am inayong ko pa di proper good housekeeping ma'am ta rebeng nalaeng ma'am nga nadalos ti uneg ken warman ti balay tapno kasta ma'am ket maiwasan tayo ma'am nga may kwat iti may isang fire incident ma'am. Jessica Boreta, Balitang Solid North.